nama Kartika Sobalilo Pantang nama Kartika Sobalilo Pantang nama Gawasal Padi nama Gawasal Sapachati Padi nama Lapen adun tu lidum nilibrat ning cete Lapen sing borsaliti ai putang alon kidopi lelang tasotadabiri ari lelang tasotadabiri yang siema lang iapuan tang hon ardi kang hon ke ari kipi mai sarkar ben bang Narendra Modi CM tha yang song bang Narendra Modi MP pen panang KP IMP pen panang KP CM te alang li bang kang honadi KP kadi yang long kang tia dan tinlahum tintahan sobang na chetong lolo ningkan sek pen alang tum hong nar kep nilip hawar kar birong saramai cingruma mai nang litana chetong lolo ningarong piklo la selang tum bin purul nang piana bangke isi ben kapicun je phan nilip boribon popusi pangrak pon si media korte tumaphan lapen ke karbiang long rat doan phasame nilitum nilip karbirong sar mai pen lapen ingdener kep nilip habar karbirong sar amai piamen pen kardom ppj lo kardom la sipini nilitum ani dingklui pen ningkan sir kep susei nilitum karbirong sar mai deng kachesong rong rub kedu gesum gichipe jok jia phan pura nilitum karbiang autonomous council long kachesong lapen nilitum akeningri ateng pen karbiang autonomous council pen ke hai itu aning che thene Dr. Tuliram Ronghang aning ke me pen itu rong sara tomaphan traditional village development council abang nang pichun pilo lase labangso ka pichun pon pe prap je phansi pin ini tum khek ko jasemet ini tum asar CM sar phan chopha pon lo alang lip ni tum alang phang ka chopha teng pen pin nang che tong nun si nili tum phan ning theklong lam phan te kang lo athe bang ke lalo nili tum kaning ria teng nili tum memorandum ge pia teng je nili power phan nili tum phan lada activity siang hoi nili tum proposal ki pi duna teng bena bang ke sit thongke ba trok setame non nili tum phan nang ke deng matang hoi nang ke thak bang ke cresir ke 19 seat vet setame nili tum pini labang so me pen CM sar phan chuning ridun thulo 36 seat ni tum proposal ki pia teng nang deng nang ji pupena jok pini alang li lam chak teng bang ke la nang tum ki pi ni tum nili hawar kabirong sarame pen ki pidun proposal teng adrabat teng bang ke nang pipon po 36 seat tame nang pipon po puse lam chak jumisten benito phana pil asini tum alang li phana choro par piklo alang phang kurwang thupi jero alang an so selang li che the piding na ante
tinangan arong ke nason long le list ki pi rong asa tum kachini dun de do so putang nang tum rong asa to ban ko pilo ni de litum ke phapon kedam tang ningkan ko an pede nilitum pusara tum apo tum ke claim amoton nilitum ke claim dun non nilitu rong asara ke claim atumana bang ke non ke ove gimia tum saide laposi kedam tang aporo hut kupi ko sono bagan tum ta hok pe chini ade teta non ni tum la bangso longle phelang rong sar pan chakok nang pidera phie bangke non la ke dobom la bangso karbi rong sar me song atum pen nilitum chethan chimum ponsi la pen council pen tum phan longle phelang chakok nang ke pi pen nilitum no chingki chethan pon bom lo konan nat chila poson rong me kar tum same ke dam ta por hu kupina ke let pen de bang khaya phan longle alis ki pi la pen bang khaya phan longle ke jor la hai putak chingki chethan pon bom lo ase prabjin pen nilitum la hai tame saideng ponsi hal hai alis tame ka PPP dia phan la pen ka cancel ya phan la pen ke longle phelang bang so phan ke jor anta nilitum chiri tarlipsi non pen bang ke mithang longle karbi longle posi mithang karbi rong saratum la so sai tame prabjin ben cheklem pon poposi nilitum chingki jethan pon lo sir la town committee pen la TDVC village la support kwan ka chiprek do lang no nama nitum apan nitum CM sarapan pimpura lo prang ban nitum apong lo kepi je nitum apan bangke town le do satame TVDC banganang plagri nang thagri pusi nitum prang ban pimpura lo kepi do la pen la soteng si alang lilam chagateng pen non putame la pangso ke thak polam the bangar julong lalang la posening the perfect lo in the future made ke bang ilang poron istame nitum rong saratum ajak kong baso TVDC bangke thak the nang ji pusi nitum ben chuning ridon lo